anniversary ng Don and Ria Co. Malagwadang kapaldanan di Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion at Benigno Galang. Para po karing kaladwara ring kapatid tamong minuna kaya katamu, Reverend Father Aristotel de la Cruz, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Alan Simbul, Ireneo and Epifanio Santiago, Jesus and Adoracion Canlas, Magdalena Siron, Efrenia Cornelio, Mamerta Bonifacio, Adela Gregorio Alfredo, Virgilio Policarpio, Iluminada Nuki, Barbara and Manang Lagabala, Melquiades Encarnacion Castro, Perlita Evangelista, Eduardo Angeles. Para po King Death Anniversary or 40 days na pong Herminia Gatus, 9th date na po Alfredo de la Resma at Alfredo Vital, at ding hanggang Maldang Kaladua, King Pulgatorio. Talakad tamo po ngeni at makyabe magkanta King Dalit a pamuklat.
Kaniting misa, iabe tamo naman karing kay katang panalangin ing makatuking kayadwanan. Ipanalangin tamo ing kapasalamatan at kayadwanan ding sablang sasaw pat magmasabal king kay katamong parokya. Ang timurin, ipanalangin tayo ing kay katamong lalawigan Kapampangan, pagselebran tamo ang anibersaryo ning kayang pangatatag bukas. Ang timurin, ipanalangin tala ring sablang EMDC ning kay katamong parokya, amibayo, king karelang tengwanan, akasuyuan, karing kay katamong kaparokya. Anting metong nga pamilya ng Diyos, may tipon tamo, king lagyunan ng igpa, ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya ng ginutang Jesucristo, ing lugod na ng Diyos, at ing pamakyagon ng banal na Espiritu, manatiling parati kaya kayo. At kaya ka ang timurin, May tipon tamo, ban pagmasasyan tayo, ing kadwa ng Domingo, ning panahon ning Adbyento. King katahimikan, ganakantalang ponsisyan di kaya katamang kasalanan, lalong-lalo na karing penandit mesira tamulo at etamo migpumilit bandinan talang katuparan di kaya katamong paninapan. Bawat tangin ng pakalulo at sika ng ingin. Magkumpisal ko, King Diyos, sa mayupayan tutu, at kegayong kabatad, uling di kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at niyaliwang kakulangan. Ulinita ipanagapukukan Santa Mariang Kapilan ng Birhen, karing sablang anghel ang Pong Santos, at kaya kayo kapatad, hindi panalangin niyo po, King Diyos, sa ginutang. King Diyos, ang mayupayan tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen. Manalangin tamo ba ng Ebanghelyo, maging mayap yang balita, karing sabla. O mapamakalulu at tapat a Diyos, magsalita ka king puso ning kabilugan mong balayan. Bustan mong Yesus ay anak mo at talapagligtas mi. Idala na kay kami ing maya pabalita ning kekang pamamatawad at tapat alugod. Baluming paninayan mo naman kay kami, ing yatad miya iting balita, karing hanggang bisang makiramdam. Bustan mong agyagana kami ning kekang banal na Espiritu, ban mikabyeya ing Ebanghelyo karing pusumi, king sablaming pamisip, aman wat dapat. Ban laluyang maging kapanipaniwala at ding sablang tao, masapsabdang paninayan ing kaganapan ning kekang pamagari busal mi. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Nga nang sasabi ning kekatang Diyos, pamatulan yula ring tawong kakong pinili, pamatulan yula. Pasiknangan yula lub ding memalen ning Jerusalem. Sabihan niyo karela, king miwakasan na ing kasakitan adelanan da, at may patawaran na ing kasalanan da. Sapat na ing parusang binyeko karela, ing meto nga siwala kukulisak na, isadiaye para king Gino, ing metong adalan king kakewan, king disyerto, gawa kayong dalan amatulid para king kekatang Diyos. Ing balang lambak tambakan niya, ing balang bundok at bundok-bundukan patagan la, ding gurul-gurul panten la. Kanita ing ligaya ning Gino, mibulalagya at ding sablang iti akit da. Ing Gino mismo yung kaniti migsalita. Mukyat ka king mata sa bundok, o masayang tubod king Sion. Isalita mo ing maya pabalita, isikan mo ing pamanyawos mo, masayang tubod king Jerusalem. Magsalita kang masikan, katatakot, sabihan mo karing balening Huda, king karelang Diyos, daratang niya. Ing Ginong Diyos, daratang niya, kambening upaya, pasokwa na lakeya ring sablang lenangan, darala na laking taong keyang kinabos. Antiing pastol, ingatane ing keyang kawan, ding malating tupa, kaya lang tipunan karing takdena karinala kumunan, dinggayndura kaya lang tayran, king mitmong kaingatan. Ing amano ning Gino, Salamat, King Diyos. ipakit mo kaya kami o Gino, ingga na kamong ekukupas, saupan mo kesa at iligtas. Ipakit mo ke kami, O Ginoo, ingga na kamong kukupas, saupan mo kesa at iligtas. Ing sasabihan ning Ginong Diyos, kakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan kaya katamo akeyang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang makitakot kaya, at kanita king kiyakatang labwad, manatili ing keyang lingap. Ipakit mo ke kami, O Ginoo, ingga na kamong kukupas, saupan mo kesa at iligtas. Misagana ing alang kupas, alugod at katapatan, mikawol naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibol ibat king labwad, at ing katuliran matyo, ibat king banwang matas. Ipakit mo ke kami, O Ginoo, ingga na kamong kukupas, saupan mo kesa at iligtas. Wa ipagkalubding Gino ing sablang kasaplalan, at king asikan tamo dakaling kiyakatang pupulan. Manimunaya keya ing katuliran, at isadyane ing ing keyang dalanan. Ipakit mo ke kami, O Ginoo, ingga na kamong kukupas, saupan mo kesa at iligtas. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat, San Pedro. Pakamalan kong kakaluguran, eyo kakalingwan ini, para king Ginu, ing meto ngayaldo, may ngari ang libong banwa, at ing libong banwa, mangari among meto ngayaldo. Ena piliban-liban ning Ginu, ing pamanupad na king kayang pengako, anti mo isipan daring aliwa. Diri na nalamong panahon ding sabla, balang sumisi at magbalik lub kaya. Uling enaburi ing mipahamak ya, ing ninuman ke kayo. Dapo tingaldo ning Ginu datang ya, anti mo ing metong amapanako. Kingaldo ito, ing banwa mamaksing ya at matda. Digbatuin at planeto, malaso laking api, ating sablang at yuking yato, masilab
Antining makanyan, mirinan kawakasan ning sabla, nanuuring pangataw, ing sukat mayakit ke kayo. Sukat ko ang mibibye, mit mong kabanalan, at king ganap pakasuyuan king Diyos. Kabang paninayan niya at pamalagwanan, ing panyatang ning kayang aldo, daptan nyo ing sablang agyuyo. Ito, ingaldo, amilablabyeng mabilog abanwa, at malasoyo, at ing batuin at planeto, mga laso laking pali. Dapot ing tunit ang paninayan, yay tang pengako ning Diyos. Ing bayong banwa, at bayong labwad, anong numiraling ganap akatuliran ning Diyos. Inya, pakamalan kong kakaluguran, kabang maninaya kayo para kingaldo ito, daptan yung sablang agyuyo, bakong maging payapa pamibiyebye, malinis at alang kapintasan, arapaning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Parangalantaya po ing mayap a balita. Isadyaye ing dalaning Ginoo, tuliran niya ing daklat akeyang dalanan, ding sablang tao akit daing pamagligtas ning Diyos. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka antimurin, Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Marcos. ligaya keka, o Ginoo. Iti ing mayap a balita tungkol kang Hesukristo ing anak na ning Dios. Migmulaya iting balita kanitang matupad ing ulan ng Isayas a propeta. Oyan ing kanakong tubot, para kong makauna keka. Isadyana ing kekang dalanan. Kasabyana naman ning metong ako kulisak king disyerto. Isadyaye ing dalanan na ning Ginoo, itulidye ing dalan akeyang tuntunan. Di natangya at pepakit Juan king ilang, manaral king binyag ning kapanisyan, para king kapatawaran daring kasalanan. Ding sablang tao king kabilugan na Judea, ampon king Jerusalem, mintala king disyerto, ban makiramdam kang Juan. Pisyag dala ring karelang kasalanan at bininyag na lang Juan king ilog ning Jordan. Megawaya king buwak kamelyo ing imala ng Juan. Kapiraso yang balat ay animal
ing peka sinturuna, durun ampon pulot panilan ing pamangana, nga ng menaralhuan, ing daratang akatukiku, laluyang mayupaya kesa kanaku, kalagman karing tali ng sandalyas, eku karapat dapat. Ako, bibinyagan da kayo king danum, dapot ya, binyagan na kayo king banal espiritu. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kay kao Kristo. Dakala milyari ketiking yatu, amegumpisa kapamilata mo ning meto nga paninap o pangarap. Halimbawa mo, i Brother Richard Aquino. Misan, peninapana king mayari king pamagaral king college ing kayang anak. Ngeni, mi paltutuing kayang pangarap, eya mo mi graduate king college, nune mi pasarya pa king board exam. At ngeni, ganap na yung civil engineer ing kayang anak. May ngarap ya, may pursigila, at may tupad ing karelang pangarap. Wari makanyan la naman, dahil may palsinta. Pangarapan mo na ing paglolon mo, datang ingaldo, sagutan ka. Ngeni, ikayo na. Akakit da na kayong lalakad king dalan, holding hands. May ngarap ka, may tiyaga ka, may paltutu. Bala mo makanya naman po yung kwento ng kanakong bukasyon king pangapari. Aga na kako, anak ko pang malati, siguro mga 5 ko pang banwa edad kanita. Pituki-tuki da akong sisimba, balang anticipated mass, king kaya kaming parokya, karing king sasmon, at wata nga kakit kitang kaya kaming miyang ubiye kura paroko, yamong Makaryo Puno, sinabi ko kayang sarili ko, sana datang ingaldo maging kalupa na ako. Sana datang ingaldo maging pari kong kalupa na. Lalong-lalo na inyang first confession ko kayo. Buriku pakyapusan ke. At kalabas ning makabang banwa, ngeni meka 27 years na ako king pangapari. Megumpisa anting meto nga paninap at mipal tutu. Tutu ating paninap amaging bangungot. Dapot atin muna mang paninap amaging tutu. Kaluguran kong kapatad, o yan po yung metong karing temang mangibabo, karing kakatamong pamamasa, kaniting kadwa ng Domingo, ning panauna, ning Adbiento, paninap, amipal tutu. King mumunang pamamasa, papalad ne kay katamong propeta Isayas, ing metong abalayan ang makalugmok king lungkot. Bakit? Uling mi kasalaya ing balen Israel. Eya meging tapat king kayang Diyos, Iyawe. Meging taksilya, sinambayang aliwang Diyos-Diyosan. Eya tinupad king adwana ning kasunduan. Meging mapagsamantalala at abusado karing kalulu. Inya, mibua ing mwa ning Diyos. At mi parusan la. Dinatangya ing metong amayupayang bansa, makarine ing milyari karela. May walaya ing karelang templo, may wala ing sadyarang gagawan anting Hudyo, at may wala mo naman ing karelang dignidad at dangalan anting tao. Maragul akamarinayan ing karelang inarapan. At busal na niting kamarinayan, may ngarap lang
muling pasibayo keta karela. Ban kanita, italakad deng pasibayo ing karelang balen. Italakad deng pasibayo ing karelang templo. Italakad dang pasibayo ing mesiradang pangatao at dangalan. At meramdam ing karelang pangarap. Uling pag nasana pala ning Diyos, ing pamatulane ing kayang balen. Kapamilatana ning propeta Isaias nga nang migsalita ning Diyos, pamatulan ke ing kanakong balen. I will comfort my people. I will console my people. Pamatulanda ka, O Jerusalem. Inya, siknangan mo, ing lub mo. Uling, miwakasana, mayari na, ing kekang kasakitan. Mi patawarana, ing kekang kasalanan. Sapat na, ing parusang binyeko ke kayo. O yan, ing mensahing menibatan, kingasbuk ning Diyos. Amemye saya, memye panibayong sigla, at bayong kapanayan, king metong abalayan, amebigu, at makalugmok, king karalumduman, at misaldak, king kamarinayan. Makanyan mo naman ing karanasan, ding mumunang Kristiyano. Uling di taklapa kanita, ding maniwala at tutuki kang Kristo. At enepa kikilalanan ning estado o ning gobyerno, ing relihiyon Kristyanismo. Inya, ding tutuki kang Kristo, usigan dala, pasakitan, at pamaten. Ing makalungkot, yapining, deng mismong kapamilyada, deng mismong kamag-anak da, tatabi dala karing karelang pibale-bale, pikakarine dala, uling tutukila karing turu, at king biye ng Jesus. Pasakitan dala, at dengaliwa, pamaten dala. At atin lang panenayan malyari, nabusal na niting kapagsubukan, datang yang pasibayo, Jesus. Uling pengako na karela, king makoya saguli, at balika nala. Ban italakad na yung pasibayo, at dinan kaganapan, ing pamagari ning Diyos. Dapat, melambat ng melambat, meyantala ng meyantala, ing kayang kaduwang panyatang. Inya, milakono pag-asa, may nipnala, matitikal, milalakono kapibabatan, at may bugna lang sumuko, at tuknang king pamanyal pantaya, at pamanuki kang Jesus. Busal na niting kapagsubukan, king karelang panga, Kristiyano, nga ng memye kausukan San Pedro. Ing tunay yung panenayan, yapining metong abayong banwa, metong abayong yato, apenga kuna ke kayo ning Diyos. At potang dinatang ne iting bayong banwa at bayong yato, miral ing katulirana ning Diyos. Minawa ing biyeyo, salese ing biliyo, at mipayapa kayo. At nga na pang memye kausukan, kabang manenaya kayo, kayo kabud makatunganga at alang gagawan. Nga na, kayo magpabaya. Nga na pa, sukat kong mibiyebiyeng mitmong kabanalan at kingganap akasuyuan. Daptan yu ing anggang agyuyu, ba kayong maging payapa pamibiyebye, malinis at alang kapintasan arapana ning Diyos. Ngarawaring magsalita kay katamu dingadwang pamamasa. Mipaltutu ing pangarap yu, libutad ning kabigwan,
salese ing biliyu. Uling, tapat ya ing Diyos karing kayang pangako. At ayasahan ya ing kekatamong Diyos. Ayasahan ing amano na ning Diyos. Inya, mipaltutu ing pangarapan yu. Uling kayabeyeng maninap ing Diyos. Inya, kailangan kayong kimot. Gawan yu ing anggang agyuyu. Makanyan mo naman ing gewa ng Juan Bautista. Kayabe ding kayang kabalen. Peninapanda ing datanging panahon, mibalik ing pamagari ning Diyos, busalda. At tinggap ne ing meto nga misyon, ban agkatana lang magbalik alub, king Diyos, ding kayang kabalen. Bilang pamagsadya, king panyatang na ning talapagligtas. Penaral ne ing binyag ning kapanisyan. At dakalang tao ding sinisi, karing karelang kasalanan. Mi biyebiyang simple, matatag at matapang. Ang gana ketang dinauna yung biyena, alang-alang king kayang panenayan. Gewa ng Juan, ing kayang dake, at dinatang ing kayang panenayan. Metupad, ing kayang pangarap, dinatang ni Jesus, ing talapagligtas. Kaluguran kong kabatad, o yan ing kwento ning biyeta mo. Ing balang metong kekatamu at inyang paninap. Ing balang metong kekatamu at inyang pangarap. Meka, dening anak kareni, paninapan da, datang ingaldo, mayarila king karelang pamagaral. Ban kanita, masensula king biye. Mekad, deng aliwa kaya katamu, lalong-lalo na, ding manungkulan, king kaya katang kasalpantayanan, panitapan tamong mas dakala pa, deng simba, king kaya katang pisamban. O kaya anting metong a komunidad, maninap tamong masensu, ing biye, ding kaya katang kamaganak, at kasiping bale, at kabaryo. Maninap tamong minawa, kabilian. Maninap tamong mabawas ing drugs. Lumwalas ing pulayi ning traffic. Luminis yaing kailugan. Luminis lading kanal. Maging masala ing paligid. Santing ing kabiyayan ding memaryo. Mikakasundula ding kaya katamong leader king gobyerno. Atintangang kanya-kanyang pampersonal at pangkomunidad a pangarap. At kayabe tayang mangarap ing apong Ginoo. At nung maniwala tamo, keng agyu at agawa tamo, at kayabe tayong Diyos, mipaltutula, yan ang balang mirinan katuparan, karing kaya katamong pangarapan. Ngani po, gampanantamo ing rito ning recommissioning ding kapatid tamong EMDC, ing kaya katamong parokya. Ausan ke po Brother Ricardo Canlas, ing coordinator ding EMDC para ipakilala lareti. Manatili tamo pong pakalukluk.
kaluguran meng Father among Paul Velasco at din ay ganaganang taong sisimba kay kilunyaning kay katamong pisamban. Malugod ko po sanang ipakilala kay kayo rin kay kaming kapatid EMTC na bisang sumuyong pasibayo keti kay katamong parokya. Asong ko po sana tunggal at talakad ang muntaking altar. Mga pagkilala ko po tunggal, Brother Rolando Albano, Brother Ramon Alonso, Brother Richard Aquino, Brother Angelito Argao, Brother Manuel Balagtas, Brother Basilio Ener, Brother Edgardo Castro, Brother Alejandro Co, Brother Reynaldo Dantes, Brother Angelito de Belen, Brother Noelito de la Cruz, Brother Aldwin de Guzman, Brother Paquito Abier, Brother Carlito Lising, Brother Fernando Macapagal, Brother Nonong Manaloto, Brother Albert Paras, Brother Abel Pineda, Brother Ramon Reyes, Brother Ricky Sadsad, Brother Gabino Salazar, Brother Jose Sampang, Brother Berlin Santiago, Brother Fernando Santiago, Brother Alan Santos, Brother Loreto Tumang, Brother Josdado Sampang, Josdado Sablan, correct me? Brother Romeo Sablan, Brother Jeff Santos, Brother Fernando Macapagal, Ferdinand, Brother Rene Basilio, Brother Raul Malyari, Brother Romualdo de la Cruz, and Brother Ricardo Conlas po. Oren po din kay katamong EMTC. Marap ko po kaya ni King Altar. Ating pakibat yu karing makatuking kutang, opo makasadya ko. Kaluguran kong kapatid EMDC, arapaning Diyos at ning kayang balayan, misan pa ibayo yula din kaya kayong pangako, bangampanan niya iting kasuywan sumaw, king pamamye, banal a komunyon, king pari, kilub at luwal ning misa. Kaluguran kong kapatid EMDC, ning parokya ng San Jose, makasadya kayong ganap pasibayo, karing kaya kayong mialiwang katungkulan, anting EMDC, ning kaya katamong parokya.
Makasadya kayong ganap sumaup at mantabe king pari, king pamamye banal a komunyon, kilub ning kapagmasusyan ning liturhiya, lalong-lalo na king pamagmasusi king banal a misa. Makasadya kayong munta at mamisita, karing pibale-bale ding makatwa, masakit at aliwapang kapatid tamong katoliko, makapunta king pisamban, uli ning mabayat a kasangkanan, dapot bisang tanggap king katawa ng Kristo, luwal ning banal a misa. Makasadya kayong mag-aral, migunam king amano na ning Diyos, ban adake iti karing masakit, makatwa at aliwapang kapatid, ake kayong pupuntalan neng babye kayong banal a komunyon karela. Makasadya kayong tumagon king bulan-bulan pamag-ora santa, pamipulong, ban masese at lumabong, ingke kayong personal a relasyon kang Kristo at karing kayabe yung susuyo anting EMDC. Makasadya kayong ganap karing aliwapang katungkulan ning meto nga EMDC, kalupa na mo ning pamanimuna, king Bible service with communion, at pamangadi karing miyangubye ampon kematen. Makasadya kayong mayap alimbawa king panugaling Kristiyano, karing kapara yung tao. Ito kuya puring buntok yu. Talakad tamo po, itamong sisimba. Itas tala po den ng tamong gamat karela at ipanalangin tala. Manano na sanang ingginong Diyos, antabayanan na kayo, kabang susundo yung gagampanan, mitmong sipagan at lugod, ing kasuyuan, ake kayong tengwanan. Amen. Dempong EMDC, marap lang yan, ikareng tao. Palakpakan tala po. Magbalik na kayo po, kareng lukluk. Kapatad, bisan metong tasana, king panalangin, kambering sablang misasadya, king dala ning Ginu, at nga tamong sumabi kaya, sa upan mo kayang misadya, king kekang dalan. Ulitan tayo po. Saupan mo keng misadya, king kekang dalan. Kambering sablang magsadya para king binyag at kayabering sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag, ding karelang bayong bayit ay anak, manalangin taking Ginu. Saupan mo kayang misadya, king kekang dalan. Kambering sablang pengaring mituturo, karing karelang anak, karing dalaning katuliran, at kayabering sablang katikista amiyayatad king amano ning Ginu, karing aliwa, manalangin taking Ginu. Saupan mo kayang misadya, king kekang dalan. Kambering sablang misyonero, amiyayatad king kasalpantayanan, karing makarayo, at kayabering sablang manaral king ebanghelyo, at kukulait karing disyerto ning yato, manalangin taking Ginu. Saupan mo kayang misadya, king kekang dalan. Kambering sablang daralan kasakitan, at sa syoking karelang lungkot, at kayabering sablang mebating nakapanaligan, manalangin taking Ginu. Saupan mo kayang misadya, king kekang dalan. Kambering sablang komunidad Kristiyana, amag kapilit mibyebye king dalaning Ginu, at kayabering sablang manaya king ganap ng panyatang ning kekatang Ginu, manalangin taking Ginu. Saupan mo kayang misadya, king kekang dalan. King katahimikan, mipapanalangin tamo, para ka rin kekatamong sariling kapagnasan.
Panalangin tala ding sablang sasaw pat magmasabal king kay katamong parokya. Antimuri ni panalangin tayo ing balang kapampangan ban kanita lalong sumulong ing kay katang lugod king kay katamong lalawigan. Antimuri ni panalangin tamo ing kapasalamatan ding kay katamong EMDC ampon katikista king parokya. Isundo dasaan ang gagampanan itmong sigasig ing karelang kasuyuan. Panalangin tala naman, ding kapasalamatan di Ruperto at Angela Flores, Dario at Winnie Manalastas, Marie Chris Mandap, Nonong Manaloto, ing pamilyang Argao, Jesus at Monica Garcia at ding karelang pamilya. Panalangin tamo naman ing kapasalamatan, ding kapatid tamong magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal, ding miyasawang Don at Ria Ko. Ipagkaloob na sa aning Diyos, ing masipit dang kayadwanan di Ernesto at Nene Ong, Arlene Mercado, Arnold Mendoza, ing pamilyang Caspe, ampon ing pamilyang Bautista. Antimuri ni panalangin tala ring hanggang kapatatang masakit, pagkalubano sanang lubos akapaldanan ning Ginoo. Lalong-lalo na di Remedios Mangulapnan, Dolores Velasco, Perry Deirit, Leo Asuncion, Garen Madrigal, Ferdinand Asuncion, Benigno Galang, Aurora Bautista, Amponi Emiliano, Cunanan Jr. Yuli no sana king kayarianang maligaya, ding hanggang kapatid tamong mayamong nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari, Reverend Father Aristotel Aris de la Cruz, Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Dr. Robert Flores, Alan Simbul, Irineo at Epipania Santiago, Jesus at Adoracion Canlas, Magdalena Siron, Efrenia, Cornelio, Mamerta Bonifacio, Adela, Gregorio, Alfredo, Virgilio, Policarpio, Iluminada Nuki, Barbara at Manang Lagabala, Melquiades Encarnacion Castro, Perlita Evangelista, Eduardo Angeles, Herminia Gatus, king kapat ng pulong aldoning kayang kamatayan, Alfredo de la Resma, king kasyam ng aldoning kayang kamatayan, Alfredo Vital, at ding maldang kaladwo, ipanalangin talangan kinggin. Sa upan mo kayong misadya king kekang dalan. O Ginoong Yesus, lubos ka sanang miebusal mi, banking saop mo, apakyabutan mi ing pamakisan metong king Diyos, king metong at karingke kaming sarili. Bilang tanda, ning kekang pamagdatun busal mi, iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kako, tingke kayong dawon, matampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning ginuing daon karing gamat mo, king ikapuri at ikalagay ning kayang lagyo. King kaya katay kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. Owig paming miglalang, nung alaka ang sikanan, kabang antabayanan mo kami, king kekang pakalulu, tanggapan mo sana reting ain mit panalangin, iriadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya, kayo. At keka ang Yat timurin, nayo ring pusuyo. makayat na ano king gino. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin, o igpa, Diyos king alang-anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisaut ke kami anting tao, ti paranay tang binalak mo kanita pang minuna, at biglat ne para ke kaming dalan, painturo king kaligtasan. Ngeni paninayan miya, itangaldo, potang ikristong ginumi magbalik yang pasibayo, kambening ke ang ligaya. Kanito, maging ke kamiya sana itang kaligtasan na pengakuna, ang ngeni paninayan mi, king mipnung kasalpantayanan. Uli nito, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, kingalang tunang dang pamamiya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, uli nita, pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin, kingaslag ding espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidawon para kekay. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, kingwaning kalis, pasibayang pepasalamat keko, at binyeneng kalis ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, ami bubu para kekaywat para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan, daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangin ni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keko, iding tinapen ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalirian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganapiyo king lugod. Kambe ng Francisco, ake kaming papa, i Florentino, ing kay kaming obispo, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman, ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye. Lalong-lalo na, dening ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang, mengaya mo na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburyan, king kekabaning panahon, puryandak at paligayan, kapamilata ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kaguming banal na espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alang angga. King Saub at pamanantabe ng igpa, agyuta lang dinan katuparan din kaya katamong mga santing at mangayap paninapan. Inya kaya abe-abe tamong ening manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Manalangin tamong ngeni para king tunay at manatiling kapayapan, lalong-lalo na kapayapan, karing bansang migigera. O ginubing Jesucristo, as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kanakong kapayapan, yang babiye ko ke kayo. Emo sa babalikdan, din ke kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanan, ning kekang iglesia. At pamayapan mempon bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati ke kayo. At keka antimurin, At ngeni masayata ang idage king metong at metong ing kapayapan at ing gaptamo. Kapayapan ke kayo po, peace be with you. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalakok, king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaws magisulu, king apuna ning kordero. Ginoo, Ginoy ako matampang tanggap keka, dapat yakyas may nga mano mo, kumayap na ako. katawa ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. Owig pa, pagkaluban mo kaming pamangan ay iba't banwa. Ituro mo kayang mibiyebye, agpang king kekang kabyas na at lugod, karing bagay, karing banwa. At kapamilataning pamakirakemi, kaniting misteryo. Makirake kami naman sana, king misyuning kekang anak. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kapabaluan. Ngunang dili po, ulim pong maging bisita na kanyan, king Simbambengi, nung ating pong mete, agadyo pong i-report, king opisina ng parokya, bangkanita po, adi ng talang oras at panahon. Halimbawa mo po na Bengi, 10:30 na kami yata minuli, uling at lulang mete, pintalan mi, kaya rin migbisa king purok 9. So, bangkanita po, agad lang mabendisyon, then kaya katamong mete, agad yo pong i-report nung ating pong mamamate, karing kaya katamong komunidad. Kadwa po, karing masakit naman o kaya makatwa, kailangan malanya, agad yo pong sabihan, at kaya rin na po ning pamaglanya, malyari la po kanitang tanggap, komunyon, kapamilatan da din kaya katamong EMDC. So, inyapin po makairaplanan din di kaya katang EMDC, ila pong malyari tamong yagkat, bangkanita, mamye, komunyon, karing kaya katamong masakit at makatwa, may pupunta king Pisamban. Uling metong niya po ini, karing katungkulan, akarelang tengwanan, anting talatsuyo ning Eukaristiya. At tungkol po king kaya katamong Simbambengi, at intamo pong adwang Simbambengi, king parokya. Ita pong Bayong Bengi, magumpisang December 15 hanggang December 23, alas 8 ne po ning Bengi. Ita pong Ganingaldo, December 24, December 16 hanggang December 24, alas 4:30 po ning Ganingaldo. At ing magmisa po ketang Bayong Bengi, yapi ni Father Eloy Dizon, at yako po yung magbisa ketang Ganingaldo. At ita pong December 24, at intamo po adwang misa keni, detang sisimbang alas 8 no po ning Bengi simba, at detang sisimbang alas 4:30, alas 10 ko po ning Bengi simba. Bangkanita po, tamo may kumpul-kumpul king metong misa. At ita pong December 25, alas 8 na po ning abak ing kakatang misa, ampon itang January 1, alas 8 na po ning abak ing kakatamong misa. Ita pong December 31, itang New Year's Eve Mass, alas 8:30 na po ning Bengi ing kakatamong misa. Karim pong sisimbang alas 9, ampong alas 6:15 na ning Bengi, ala pong misang Domingo, ng December 17, ampong December 24, itang alas 9 ning abak, ampong 6:15 ning Bengi, ulim pong magsimbang Bengi tana. At magapil ko po para kareng kaya kayong donations in cash or in kind para king kakatamong Paris Christmas gift giving. Dakal pong salamat karetang marano na memye, ugalida na po siguro ito, inyatin pong atina pong memye. So sana po dagdagan nyo la po detang binyeda, bangkanita, mas dakala rin kaya katamong pasaya ng daratang Pasko, king kaya katamo pong mabilog parokya. At nung sakali pong ating kayong buring pamanan, na po, metong ya po yung parokya, kareng malyari yung pamanan. At yung tamo pong kaparokya, kayang last will and testament, at inyang pepamana, kaya katamong parokya. At magamit la po masalese deni. Sabihan nyo mo po yung kaya kayong intention, at o ita po yung parasan dading pera. At ating pong mig-birthday, kaya katamong parokya, dinonate na lang rin hanggang cash gifts, at then po makaparikila, kareng kaya katamong pakakalulong parokyanus, king sityo matahimik, gulot bayong palengki. So, i-consider ye po yung kaya katamong parokya. Makanyan po yung gagawan da Amerika niya, misasadsad la rin karelang parokya. O dakal pong dakala, salamat kay kayo. Talakad ko pong yan para king tauling bendisyon.
ing ginumanatili ke kayo. At keka ang timurin, At mantabi ke kayo at karing ke kong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos. Ing igpa at ing anak at ing banal espiritu. Amen. Apag masusyantaning banal a misa, ing misyon tamo magumpisana. Salamat King Diyos. Salamat po, Amon. Pagkasya po, Lord.